Hei! Meil on hea meel, et soovid Euroopa Solidaarsuskorpuse solidaarsusprojekti esitada. Selle video eesmärk on tutvustada sulle taotluskeskkonda ning muid olulisi tööriistu, et sinu taotluse esitamise protsess oleks sujuv. Videos tutvustame 4 järgnevat teemat. EU login konto loomine, OID koodi loomine, PRN koodi loomine ja taotluskeskkonna kasutamine. EU login on Euroopa Komisjoni veebirakenduste kasutajate autentimisteenus. See võimaldab juurdepääsu erinevatele komisjoni veebiteenustele, kasutades vaid ühte e-posti aadressi ja parooli. EU login konto on vaja luua kõigil, kes projekti toetusi taotleda soovivad, et pääseda ligi vajalikesse keskkondadesse. Soovitame organisatsiooni konto teha organisatsiooni üldmeili aadressiga, mitte kellegi nimelise meiliga. Sellisel juhul säilib ligipääs kõigile projektiga seotud inimestele, mis ei kao ära ka siis, kui kogu grupi liikmed peaksid tulevikus näiteks muutuma. Oma isiklikuks kasutamiseks loo EU-konto oma isikliku meiliaadressiga. See on näiteks vajalik solidaarsusprojektide puhul PRN-i koodi loomiseks või OLS-i kasutamiseks. Praeguses videos loome näitlikustamiseks konto organisatsioonile. Konto loomiseks mine sellele lehele. Keelevaliku juures on sul võimalik valida ka eesti keel. Täida ära kõik lüngad. Tutvu portaali privaatsustingimustega ja tee kasti linnuk, et oled nendega tutvunud. Vajuta nupule Loo konto. Nüüd mine meilile ning lõpeta konto registreerimine, luues endale parool. Nüüd on sul ligipääs kõigile vajalikele EU portaalidele, mida taotlus esitamiseks kasutada on tarvis. OID kood on vajalik kõigile organisatsioonidele, asutustele ja noorte gruppidele, kes projekti toetust taotleda soovivad. Soovitame OID koodi luua kasutades organisatsiooni, asutuse või noorte gruppi enda EU login kontot. OID koodi loomiseks mine sellele lehele. Kõigepealt kontrolli, kas sinu organisatsioonil või noorte grupil on juba OID kood olemas. Kui ei ole, siis liigu alla poole ning loo uus OID. Kaks peamist asja, mille järgi vormi täites orienteeruda, on punased tärnid küsimust ees ning punased ristikesed ja rohelised linnukesed vasakus menüüribas. Kõik lahtrid, millele on ette pandud punane tärnik, on kohustuslikud. Ilma neid täitmata ei ole võimalik OID koodi teha. Alguses on kõikid alapunktid ees punased ristid. Kuid kui oled alateemasse kogu vajaliku info sisestanud, muutub see roheliseks linnukeseks ning selle järgi saad aru, millised kategooriad sul on juba valmis ja täidetud ning millega pead veel tööd tegema. Täida ära kogu vorm. Viimaks märgi ära organisatsiooniga seonduvad inimesed. Kui kõigi alateemad ette on tulnud rohelised linnukesed, esita vorm Submit nuppu abil üleval paremas nurgas. OID kood saadetakse sulle e-kirjaga. PRN kood tuleb luua igal solidaarsusprojekti tuumikgrupi liikmel individuaalselt ning see on erinev igale grupi liikmele. Selleks tuleb alustuseks sul minna Euroopa noorte portaali lehele. Portaali keelt saad soovi korral muuta ülevalt paremalt nurgast ning valikus on ka eesti keel. Kerides alla poole leiad sektsiooni I am a young person. Kliki seal nupule Login. Logi sisse oma isikliku EU login konto andmetega. Enne edasi minemist tutvu Euroopa solidaarsuskorpuse tingimustega ning anna all pool oma linnukesega ka nõusolek nende järgimiseks. Täida ära vajalikud lahtrid ning vajuta Continue. Selleks, et saaksid Euroopa solidaarsuskorpusega liituda, on sul sellel lehel tarvis ära täita oma profiil. Lõpuks vajuta nupule Join the Corps. Sellele meiliaadressile, millega sa oled Euroopa noorte portaali sisse logitud, saadetakse sinu PRN number.
enda PRN-numbri leiad veel ka Euroopa Noorte portaali lehelt. Oled jälle sammu võrra lähemal oma projekti taotluse esitamiseks. Nüüd siseneme taotluskeskkonda, kuhu sisestad oma projekti taotluse info ning lõpuks sellega meie poole teele saadad. Taotluskeskkond asub sellel lingil. Portaali saad sisse logida lehe paremast ülemisest nurgast. Kasuta sisse logimiseks oma organisatsiooni või noortegrupi EU login kontot. Portaali keelt on võimalik vahetada samuti paremalt ülevalt nurgast. Alustame teekonda kõikide projektide lehelt ning vali sealt solidaarsuskorpus. Seejärel otsi üles Solidarity Projects ja vajuta nupule Apply, et alustada taotluse sisestamist. Kaks peamist asja, mille järgi taotlusvormi täites orienteeruda, on punased tärnid küsimust ees ning punased ristikesed ja rohelised linnukesed vasakus menüüribas. Kõik küsimused või lahtrid, millele on ette pandud punane tärnike, on kohustuslikud. Ilma neid täitmata taotlust esitada ei ole võimalik. Alguses on kõikide ees punased ristid, kuid kui oled alateemasse kogu vajaliku info sisestanud, muutub see roheliseks linnukeseks ning selle järgi saad aru, millised kategooriad sul on juba valmis ja täidetud ning millega pead veel tööd tegema. Soovitame hakata taotlust täitma juhindudes vasakus menüüribas olevatest alateemadest. Alustame kategooriaga kontekst. Andmed, mille lisad sellesse osasse, liiguvad osaliselt automaatselt ka teistesse osadesse. Siin on oluline, et National Agency saaks alati Eesti projektide puhul valitud EE01. Täites ära kategooria kontekst, tuleb vasakus ribas sinna ette roheline linnuke. Järgmine alagrupp on Application Organization. See on koht, kuhu tuleb sisestada varasemalt tehtud organisatsiooni või noortegrupi OID kood. Kuidas OID koodi teha, näitasime video alguses. Kui oled OID koodi sisestanud, siis vajuta kindlasti ka rohelisele pliiatsile selle kõrval ja täida ära lisalahtrid. Allapoole kerides tuleb koht, kuhu tuleb lisada projektiga seotud inimesed, Associated People, ning sisestada kõigi projekti tuumikgrupi liikmete PRN koodid. Kuidas PRN koodi teha, näitasime video alguses. Liigume edasi alagrupi About Your Project juurde. Kui soovid, et siia loetelusse tuleks kuid juurde, pikenda oma projekti pikkust kontekstkategooria alt. Järgmine alagrupp on About Your Group. Kui projekti tuumikgrupi liikmete seas on vähemate võimalustega noori, siis Exceptional Costs ehk erikulud alla tuleb selle kohta info lisada. Pea meeles, et erikulusid tuleb hiljem ka tõestada. Liigume alapunkti About the Coach. Kui sinu projektil on coach, siis lisa selle kohta info siia. Coach ei ole tuumikgrupi liige, vaid projekti elluviimist toetav inimene. Coachi kaasamine ei ole kohustuslik. Järgmiseks vaatame teemat About Your Project Budget. Kategooria kontekst osast on tulnud siia projekti eelarve info automaatselt. Kui sinu projektil on coach, siis täida ära ka coaching costs. Alla kasti lisa selgitus, miks mentori kaasamine teile oluline ja vajalik on. Allpool olev exception costs ehk erikulud. Siia läheb info ainult vähemate võimalustega projektis osalejate kohta ning mitte projekti tegijate endi kohta. Description lahtrisse lisa selgitus, mis on sinu erikulud ning milleks neid kasutad, ning grant lahtrisse kirjuta, kui palju sul see umbes maksma läheb. Pea meeles, et erikulusid peab hiljem tõestama. Oled jõudnud alagrupi Project Summary. Sinu projekti taotluse kirjutamine hakkab lõpule jõudma. Siia kirjuta kokkuvõtte oma projektist. Eestikeelse projekti taotluse puhul on ka ingliskeelne kokkuvõtte vajalik. Alakategoorias Annexis täida ära need dokumendid, mis sulle kuvatakse. Siit saad alla laadida oma esitatava projekti Declaration on Honor dokumendi. Vaata fail üle ja lase see seaduslikul esindajal allkirjastada ja uuesti üles laadida. Sobib nii digiallkiri kui ka dokumendi kirjalik allkirjastamine ning seejärel allkirjastatud dokumendist tehtud kvaliteetse pildi keskkond üles laadimine. Checklist on vajalik selleks, et enne projekti esitamist kinnitad, et oled projekti ausalt ja õigesti täitnud.
Kui kõikid alateemad ette on tulnud rohelised linnukesed, aktiveerub üleval nurgas Submit-nupp ning saadki projekti ära esitada. Ole väga tähelepanelikku, mis päevaks ja mis kellaajaks taotlus peab esitatud olema. Alagrupi sharing abil saad soovi korral oma taotlust jagada oma grupi liikmetega. Siin puhul on oluline meeles pidada, et taotlust saab samaaegselt muuta siiski ainult üks inimene,